Tala whalne fiafio le whaopopo ngau tala lau le tiopole ni sia. Wato e tu atu le so whareile o le vai so fau lo sulfitu o Februari. E la waile whai ungo le mta upo whaasanga ya Samuelu le au, Sivai Kepi, Lisa Schmidt, whaasavalu puleai, li o whaatau malama, ma le fionga il palmia la aulian mali e tōpula te vau. O le mta upo le na tu e lau i le so whareile nei luas fulu whai unga, a le whaamsinonga whai tu malo, pe ta ele i tau nuu. Ma to e fo ia isi o le tunuu na mao atu i le mota whaamasino i le tai au. O le isi le mta upolo o tuli loa le au langolango a le whaatua i le tua Samoa utasi po le fas lona taun unga. Talu le uma mai o le whaamsinonga i le masino uni o le tausanga talwailu o lua lima. O le mta upule ai au fiai molianga o le tau pule pule, fau o moli mautau whaase, whaalumaluma maisi. Peita isa te ena uma ele to alima o ta ua i lunga moli maua leo leo. Ma lea ia i lava foi ni a lato moli mauna whaia il whaamsinonga. Ina ua talitonu a lato loia. O keisi e to alua mai New Zealand ta maita i loia e to alua i Samoa nei. Sale i mawhaia moli maua le tua leo leo ona whaamao ni a lato moli anga. Peitai, o le taununga, ma le whaai unga ale whaamsino, le fionga talasa atoa. Ua tolo atu i le aso whareile o le vai aso fau, luso fito Februari whalau tele mai ai. Inisi o Tala, o lo tu maulava le to alima, o sui o safata numera tasi e tauwa mai, i le no fo le tu malo le palmene. E on fia iana mataita maita i e to alua, ma matai ali e to alua, mo le whaatua tu le tu Samoa ua tansi le fas, a e to tasi le sui, e tauwa mai mo le HRPP. E tapuni ane le aso e toe whaau yeisua whaitua, o lo tu maulawa le limo sui tau wā a sa whatatasi, e ui o se mana onga o le fas, ia tasi lava lona sui tau wā, mō se awa noe manu malo ai, pe tai o lo ave foi le awa noe whaatino i le aia ta tau le sui tau wā. O le aso tai au e whai ai le whaalawi loa, mō le tu malo vaisi ngano lua i savai, o le tu malo le nā wa fola e to o lua le tau wanga, i le vao motu pua heni ma wala si tonga manga tawhito sele sele. O le tamali i sa vea ma ministan so i fua malolo ina i lalo le fas, ma whaia ina i le palo to lua o lua lima. Sa tau wama ia i lalo le SAP, Samoa Uniting Party, ma mamulu ai lona no foa. Ai oto e tau wama i nei, ina ua mawalo na awa noa lona lua i le palo tala i titi. Sui tau wama le tu malo sa whatatasi o whaia nei lana road show. Ta whafuna i sa oltonga fui maono mimiu. Whafunai ai ali anapu, tuinga mala vai silika va ainga tuinga mala. Ma tuna mafono Claire tai 10. O le tu malole ai au fiaia fiu anga sa anapu, sa tawa, salamumu maloto whanga. Itia le tanifa o le vao mai sili savai. O lo umia le talita o le siampini kirkiti Samoa, o le tausanga lo o wha. O le talongo le kirkiti Samoa, sa le minga ai le finau, a tamali i o le tālonga ia fiu angai tua. I lo lato tau mawhai pēe whaola o la mai e ui. Ina sa ave le whaatau al whainga malo o tauruai i le kilikiti pālangi. O na o se tālonga whaavao malo e mawai tupe whaatu sa le kilikiti a Samoa. Peitai, lea ua watu ne ia i le langolango ale whainga malo le fas. E whaatau o le kilikiti wha Samoa malona fo isao. Ianga i whanua ai o le ngangana alo tātou tunu. O whai tau sanga talo na whina o maile sunga fiu siolo sili savai. E whaolola mai pēr kirikiti Samoa e ala i liki whaawau. I taimi o aso whai tau lia o Samoa persi singa fua. Kire au mai te loa se fumi. Puna ma o fumi. Male au mai a miki a au o le kausanga lani. Ya, dalo mkwa kule a o kene fua. Ya lawa kalala mangoi. Lawa malawi aku au li mai fafu. Australia, New Amerika, ia makuila. Ele i aini ta longo le lua afe lua lima. Ai o le lua o lua wha, le ana sa eli siampini ai le tanifa o le vao ma le aini usami, ma manu malo ai le tanifa o le vao leo lo no fua le siampini i taiminai. O le vai aso fua ma si ima iai, le liki kirikiti Samoa, e fei loa i malo lato wha atama le fionga le palemia, la aulia le mali e toa plata i vao le ua tea Forsi Schmidt. Ma whaatala noa ai tau o manga o kirikiti, mo le sisi ngāfu a tele o le lua o luono. O lo whaatalitali ai nei le fionga taimale langi na o Tala o muli whanua. I le taimi e wala awai, lana talo sanga e pe ona whaatonu ai ia i le Pristene,
E peona ia tā ua, o le mana onga o lana tālo sanga, ia toe wha asao ane le wha ai unga se sea le wha amsinongo whanua masuafa, ua walu maasina tālua na tātia. E winga ile solo ia, po o le wha amaonia o le nofo a sao e lika, ua whai le suafa mlai ulu sa tui malufi-lufi, sa wha asalalawina ile sa vali, o le aso lua sulvalu novema lua o lua tolu. O le so enga na whai le aso sfulu o no me lua o lua lima, ai maualo na wha ai unga le aso lua sfulu o yuni lua o lua lima. I wha maunga le wha amsinonga e lua i tū tālu sanga. E au fia i male i tū tālu sanga tai male langina o Tala maisi. Mai tū te e lua e au fia ai le tū te e a sau e lika maisi. O le laulau o wha amasino sa au fia ai mo nanu tua sivi setu, lua fale alo mika ele tofete, matapua i kamu potongi. Pei tai o le taunu unga o le whai unga o le amata upu, o wha amao ni aile no fua sau e lika sa whai ele suafa malai ulu, o sa tui malufi-lufi sa wha asalalawina ile savali, o le aso lua valu o novema lua o lua tolu. O le whai unga wa mawaile tātou kopie na o le toa lua wha amasino o lo o sainia, ma tātou fesilingi aile mafua anga. I tātou sa ilinga na mawane ai, le mafua anga o le saini o le si wha amsino o le toa tolu, na o lātou wha tautaia le amata upu. Ia tātou sa ilinga lava, o mawane ai foi, le mai atu ina atu o le tālu sanga toa ilo ilo, a le tasio i tū tālu sanga o tā uailunga, mo le wha amasinonga e toe tangai ilana wha ai unga o tā uailunga o le aso whareile, lua se fulo yuni lua o lua lima. Mai ua whaitau māsina nei o ta atia le tālu sanga toa ilo ilo le wha amasinonga o whanua masua whai mulinu. O le mata upulava lea o maa wel tātou suenga, sa whetotoa iai wha amasino le wha amasinonga o whanua masuafa, maa fuai o na le saini leisi o le totolu, lea sa wha afua ina le mata upu. Inisi o tala wa tanga i nei le malo e ave le whaatau o le whaititi o tangata mali liu, mailo tātou whale mai o iei nei le tupuatam se seme o le matotua. O fuafuanga mo le nafa a moe moe pe on saunua le fionga le palamia, la uli al mali e toa pula ta i vau le uatea, pula ta i vau Forces Schmidt, o le awha o popo fo mai, au mai masini, au mai whaatasiai ma tangata, e whaafoe ina masini mawhaia o onga o tātou tangata e whaangau ioia, male whaatuina o leisi whale mai. Mo le whaititi o tangata e avatu i whafoe tonga fiti ai. O le teimi nei wa whaasolo i le se fululua miliona Tala, e ave ei tangata i le tausanga mo tonga fitinga i atunu umau. Ai, ua tatau na tapena tūlanga o tā uailunga, ia mawhai o na sefe le tupe, ma tele ei tangata e tonga fiti, whaititi ai le au mali liu, e pei ona ia mōli mawina i le taimina so o ai maliu a o iailo na tau ainga le whalamai. O le talo le tupe whaasoso ale malo mo le tausanga wha le tupe o savalia nei, lua o lua lima lua o lua ono mo le mtanga luenga le soifua malo loina, e se lau fitu se fulu miliona, ono se lau fitu sulima awhiwha se lau Tala. E au fiaile fale mai wha matoto e sulu lua miliona. Lua se la wafe mo ngase le pipisi, se la wafe mo le Samoan Red Cross Society, se la wafe mo le Samoan Cancer Society, se la wafe Tala mo le Caution Trust, se la wafe Tala mo le Matua o Environment Trust Incorporated. Lima se fulu wafe mo le Samoa Family Health Association, se fulu lua miliona mo ngase tongofiti fafo, peitai. O le wha mua le māloi le taiminei, o le wha ititi o tangata mali liu, ma wha solo tuai i le wha le lei o le whalemai mo na tutulu. Tala nao le fiafi melo le tio polensia e manuia tolmanga toil nei fo isa foreile.